Hi guys, for this video nanganha di mig samal no kana nga dalan padulong sa among atuan nga beach. Ang imong maagian guys, perting ninduta nga mga beach, super pricey lang jud kaayo. Ug nindot kaayo ang view guys, makita jud nimo ang Davao. Nice kaayo ang view guys, tan-awa lang. Kay birthday mo na sa mama mga. So maano guys, ang dalan padulong sa Punta del Sol kay diha mi maligo nga beach sa Punta del Sol, Catagman, Island Garden City of Samal. Medyo rough road lang yun siya, ilang agianan, sudlunon, medyo sudlunon pud sila gamay, padili kayo sila kuan sa highway. So musulod pag yung anang gamay, rough road ang ilahang dalan. Pero okay ra, makaya ra sa sakyanan jud. Hinahinay lang jud og padagan, no? Hinahinay lang jud, dili lang jud kay murag nanglutaw mong gud ang bato, nanglutaw ilahang bato ba, pero okay ra jud kaayo ang dalan diha guys. So mao na guys ang dalan sa Punta del Sol, medyo nakuan mi no na lampas mi og gamay. So gipaatras sa akong bana ihan sakyanan kay para makasulod mi anang entrance nila. So nice kay lang entrance nila guys. See? Naapay pabahada. Ay, murag yung gikuan akong kan kay medyo bahada jud siya. Nihiyak-hiyak konti yan. Medyo nakasyagit ko ang gamay, pero okay ra kay gamay ra man lang bahada dira. Pabahada. So karon, mao na ilahang kuan guys, entrance. Parting ka nice. Pagkuan pala nimo sa entrance, makita na nimo ilahang view. Super hamugaway ka ilahang beach. Dako kay space na mga kuan parkinganan sa ilang sasakyanan. Mao na siya guys ay parking dagan na. Kung gusto mo maligo, okay ra jud kay nice ka ilahang beach din na. Pag entrance pa lang daan nimo, makita na nimo ang ilahang super nice nga view. Daghan gud ka ilang silang mga rooms there, mga aircon pa na ilahang rooms. Tapos